Tapi pemainnya pemain nang, nah, ini ada karaoke di sini. Nah, nah, itu. Nah, tapi ini pemain-pemain yang era-era 80-an lah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Pakacil Didin. Apa habar pian? Kula, mamarina, wan dangsanak barataan. Mudah-mudahan sehat walafiat lah. Nang lagi garing, mudah-mudahan lakas ampih, lakas wigas, nah, lakas sembuh. Nang lagi bausaha, bagawi, nah, apa nih, nah, badagang, atau nang lagi menggojek, nah, mudah-mudahan barajakian haja kita barataan lah. Rajaki nang berkah dan berlimpah. Nah, kemana kita belalah hari ini? Nah, kita hari ini belalah malam nih, nah, malam minggu kita handak belilihat kehidupan malam di Kota Banjarmasin. Nah, jadi nang kaya apa kehidupan malam minggu di Kota Banjarmasin. Nah, kita akan mendatangi beberapa titik, nah, keramaian, beberapa titik yang mungkin bisa menjadi pengetahuan lah, ya, setidaknya informasi lah. Nah, ini kita berada di kawasan Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi. Nah, tadi kita sudah melihat banyaknya kafe-kafe di sepanjang jalan ini. Nah, lumayan banyak kafe sebenarnya di daerah-daerah sini. Kayu Tangi, HKSN, Sultan Adam. Ini banyak kafe di daerah sini. Nah, tempat nongkrong anak-anak muda. Nah, anak-anak milenial saat ini lah. Nah, ini kita berada di muka kampus Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin. Nah, karena di muka kampus ini agak sepi, agak sunyi lah. Nah, tuh. Nang belum subscribe, belum like, belum komen, belum share video Pakacil Didin, dibantu dulu. Nah, supaya di-subscribe, di-like, dikomen, wan di-share. Nah, ini ada kegiatan jua di pinanya nih, nah. Di muka Taman Budaya, hari ini ada konser rock di muka Taman Budaya. Nah, ini ada launching Blackstone. Nah, launchingnya Blackstone. Nah, kita lanjut menusuri jalan Banjarmasin di malam hari. Ini jam hari ini sudah menunjukkan sekitar jam 11 malam. Nah, nang kaya apa kehidupan Kota Banjarmasin di tengah malam. Nah, umpati tarus video Pakacil Didin sampai tuntung, jangan bekejipan. Pakacil Didin, balalah tarus. Nah, wadah yang pertama kita lihati adalah Pasar Lama. Nah, Pasar Lama ini banyak orang nongkrong di sini. Tapi ini generasinya generasi nang tuha banar di sini. Nah, daerah Pasar Lama ini kalau kita hendak makan di sini nih banyak warung-warung nasi kuning. Nah, di kanan, di kiri kita nih banyak warung nasi kuning, nasi bungkus, nasi kuning, ada mie, ada wadai-wadai. Nah, tapi pemainnya pemain nang, nah, ini ada karaoke di sini. Nah, itu. Nah, tapi ini pemain-pemain yang era-era 80-an lah. Nah, ya lah. Nah, mereka adalah remaja-remaja di tahun 80-an di Pasar Lama nih, nang banyak. Nah. Nah, selain Selain di situ, daerah sini jua, nah, di sebelah kanan kita ini banyak warung-warung nasi kuning, teh, kopi, dan lain-lain. Nah, ini daerah Pasar Lama. Nah, ini yang pertama yang kita jajah, kita datangi lah, artinya untuk pusat keramaian di malam hari di Kota Banjarmasin. Kalau pian handak mencari makan, nah, handak nongkrong santai daerah Pasar Lama. Nah, kita memasuki Siring 0 kilometer. Nah, kita memasuki Siring 0 kilometer karena ini malam minggu, di sini jua rami banar. Nah, dibandingkan hari biasa rami orang nongkrong, tapi di sini nih banyak makanan-makanan yang kayak pentol apa. Ada kafe di situ, satu kafe ada. Nah, tapi kalau kita bergeser sedikit, nah, kita bergeser sedikit, selain di Siring 0 kilometer, kita bergeser ke Jalan RM Martadinata. Nah, di sana banyak tempat nongkrong gasan makan jagung. Nah, di sini kita bergeser sedikit lah. Nah, jagung bakar di sini kita. Nah, bergeser sedikit di jalan sini nih. Nah, di sini tempat nongkrong banyak jagung bakar, pisang, pisang keju, jus, dan lain-lain. Nah, ya, di sini di kanan kiri nih banyak jagung bakar, jagung rebus, roti Mariam, roti pisang. Nah, di kanan kiri kita ini. Nah, ini tiap malam buka jua di sini. Sama lawan Pasar Lama tadi. Nah, nih. Harganya berkisar antara 10 ribuan, 8 ribu, 10 ribu, dan ya tergantung menu lah. Nah, jagung-jagung, pisang gapit, pisang apa, pisang bakar, dan lain-lain. Nah, tapi di sebelah sini ada kopi jua. Nah, ada kopi lah. Nah, ini kafe kopi, ini lebih remaja lah. Kalau pisang bakar dan keju, jagung-jagung itu, yo, nang tuha masuk, nang anum masuk jua di situ. Nah, tapi biasanya itu banyak orang-orang luar daerah yang bisa santai di situ. Kalau orang-orang Banjar sudah karena saking rancaknya di situ jarang lah. Orang-orang daerah, misalnya orang Kalteng yang bermalam mingguan di Banjarmasin, orang-orang dari kabupaten biasanya di situ. Nah, wadah nang berikutnya adalah Siring. Nah, Menara Pandang, sepanjang Siring Menara Pandang nih, karena ini malam minggu, nah pastinya pasti rame di sini. Nah, kanan kiri, baik itu yang bakatiba ke Siring ataupun di kanan, nah itu pasti rame di sini karena itu malam minggu. Nah, melihat sorang pian lah. Nah, banyak orang berjualan, kada kehitungan lagi sudah. Orang berjualan di sini, kuliner apapun ada di sini. Banyak nang santai, orang malam minggu bersama keluarga, nah, bersantai. Nah, di kanan jua ada, masih ada jagung bakar dan lain-lain. Nah, ini menjadi sebuah ikon Kota Banjarmasin mang di sini. Jadi kalau malam minggu pasti rame di sini. Nah, dan di Siring ini kan kada hanya kuliner yang dijual orang. Nah, berbagai macam jua banyak. Nah, mulai dari pakaian. Nah, jadi ketika kita malam di Banjarmasin itu dipastikan kada akan kelaparan. Nah, banyak wadah-wadah nang bisa kita pilih gasan mencari makan. Nah, asa ada duitnya aja lagi. Nah, tapi kita bisa memilih yang sesuai dengan kantong kita masing-masing. Nah, nang handak makan nang telarang ada jua, nang biasa-biasa aja ada jua, nang murahan di Pasar Lama tadi. Nah, nasi sebungkus 10 ribuan aja di situ, nasi kuning. Nah, ya kan, ditambah teh, nah, teh es 3.000. Nah. Nah, karena ini malam minggu, Pasar Terapung pun sudah buka, nah, di bawah sana tadi. Nah, acil-acil dari Lok Baintan sana tuh, dari sana tuh sudah datang sore tadi. Jadi rata-rata bubuhan acil-acil yang berdagang di Pasar Terapung itu guring di sini. Nah, guring di Pasar Terapung sidin. untuk menunggu isuk pagi. Nah, isuk pagi kan lebih banyak lagi orang biasanya di pas ini kan, mulai dari Car Free Day, mulai dari orang nang berolahraga pagi pasti ke sini jua. Nah, tuh, jadi kalau malam minggu di sini, nah, bisa dilihat, nah, rami banar malam minggu di sini lah. Nah, ada panggung-panggung hiburan jua, ada tempat main-main anak-anak. Nah. Nah, ini salah satu kafe, nah, 101 yang cukup ramai di Kota Banjarmasin. Nah, ini. Nah, berada di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin. Nah, berada di pusat kota Banjarmasin lah. Salah satu pusat kota, di salah satu sudut kota Banjarmasin. Nah. Kita akan meluncur ke Kota Tua. Nah. Yang dulunya pernah ramai di situ di Kota Tua. Nah, sekarang malam seperti apa? Nah, kita melihat ke Kota Tua lah. Di sana tuh jua, nah, banyak kafe-kafe. Nah, kalau di sana itu milenial, nah, anak-anak muda yang nongkrong. Nah, di situ ada kafe-kafe jua lah. Nah. Sementara ini untuk malam minggu seperti apa di Kota Tua. Nah, kita kada masuk karena kalau kita masuk kena lawas pulang di sini beduduk. Nah, kita ambil dari luar aja lah. Nah, kada, ini kawasan Kota Tua tempo dulu. Nah, itu. Kada serame beberapa tahun yang lalu. Kalau ada beberapa tahun yang lalu di sini rame banar. Nah, wahini terbagi sudah. Anak muda yang nongkrong kada lagi di sini. Di beberapa kafe yang ada di Banjarmasin sudah terbagi-bagi dah ke sana kemarinya. Ini malam minggu aja rame di sini. Kalau malam biasa kada tapi rame lagi sudah di sini nih. Nah. Nah, di sini masih banyak jua kafe. Nah, Jalan Hasanuddin HM nih. Nah, di sebelah kanan kiri kita nih masih banyak kafe. Nah. Nah. Ini masih banyak kafe di kanan kiri kita ini. Nah, sementara di kiri ini, di Jalan Ujung Murung ini, di kiri ini ada angkringan. Nah, ini timur jauh angkringan di pinggir Sungai Martapura. Di Jalan Ujung Murung ini walaupun malam masih banyak acil-acil nang berjualan kembang. Nah, kembang. Nah, nang berjual kapuk gin masih ada malam nih di sini walaupun jam 11 lewat sudah. Nah, berjual tilam masih ada di sini. Nah, walaupun jam sudah jam 11. Nah, ini Ujung Murung ini kalau pagi di sini pasar. Sentral pasar Ujung Murung dan Sudimampir ini menjadi salah satu sentral pasar untuk inilah istilahnya, grosiran di Banjarmasin. Nah, sementara kita bamasuk sedikit ke Pasar Lima. Nah, yang beberapa hari lalu kebakaran. Nah, dan di Pasar Lima ini sudah nang dua tiga kali, dua kali dalam tahun ini kebakaran. Nah, di Pasar Lima di sebelah kanan ini masih ada kafe-kafe nongkrong, nah, kedai kopi. Nah, ini rame. Nah, di Pasar Lima nih, kanan kiri. Nah, kanan kiri. Karena Pasar Lima ini berdekatan dengan Jalan Niaga. Jalan Niaga yang sekarang menjadi Blok M-nya Banjarmasin. Nah. Kita berbelok ke Jalan Niaga dulu. Blok M-nya Banjarmasin. Nah, salah satu sentral yang rami di Banjarmasin. Nah, ini kita masuk Pasar Cempaka. Malam kondisinya di Pasar Cempaka nang kayak ini. Nah, banyak orang berjualan obat-obat. Nah, obat kuat, banyak di sini obat kuat. Nah. Nah, kalau pagi di sini akan menjadi pasar thrifting. Nah, pagi minggu esok. Nah, tiap pagi minggu itu pasar thrifting di sini. Nah, pasar barang bekas terbesar di Kota Banjarmasin. Nah, thrifting. Nah, sementara ini sini adalah Blok M-nya Banjarmasin di Jalan Niaga. Nah, di sini banyak anak muda nongkrong ngopi. Nah, jadi harga kopi di sini ya puluhan ribu lah. Nah, bisa santai ngopi di sini. Nah, ada jua lo, Pak Kacil sudah maulahakan Blok M Banjarmasin dan perbedaan Blok M Banjarmasin lawan Blok M di Jakarta. Nah, sudah ada. Nah, tapi ini khusus untuk malam ini kita bicara tempat-tempat keramaian di Banjarmasin di malam hari. Nah, mengintip kehidupan Kota Banjarmasin di malam hari. Nah. Kita lanjut ke, nah, ini masih ada. Nah, ini kita melihat dulu tuh. Nah, ada pasar thrifting khusus malam ini kayaknya nah. Nah, tiap malam minggu kah atau apa nih nah. Nah, festival apa nih? Baju-baju thrifting. Belum tutup jua lagi, jam 11 lewat lo ya, belum tutup, masih mencari pelanggan bubuhannya. Nah, kita lanjut ke muka kantor Pemko Banjarmasin. Nah, ini kada terlalu jauh beda dengan di jalan parak kantor Korem 101 Antasari tadi. Nah, di sini banyak berjualan jagung jua. Nah, tapi sebelumnya di sini banyak kafe-kafe. Nah, kanan ini. Nah, di muka rumah Samba Acan Raja Banjar nih. Nah, banyak kopi-kopi jua. Nah, kopi, kopi. Nah, kopi-kopi, nasi goreng. Nah. Nah, banyak jua anak muda yang mejeng di sini. Nah, mejeng tuh istilah bahari pang mejeng tuh nah. Nah, duduk-duduk dengan komunitas kendaraannya, ada RX King ini nah, komunitas RX King, ada Kawasaki Ninja. Nah, ini di muka Pemko Banjarmasin kita. Nah, yang nongkrong di muka Pemko banyak jua. Nah, kalau di sini sudah memasuki tadi banyak orang berjual jagung, tahu gunting, tahu tempe gunting, es nyiur. Nah, di sini banyak. Jadi kalau malam di Banjarmasin ini mencari ampun ada gasan dimakan. Oke. Nah, sementara ini kita masih berada di Jembatan Teluk Tiram. Nah, di kanan kita ini ada Rumah Sakit Sultan Suriansyah, rumah sakit ampun Pemko Banjarmasin. Nah, di atas jembatan ini, baik itu di Jembatan Teluk Tiram, Jembatan Antasari, Jembatan Pasar Lama, itu banyak banar orang nang maunjun. Nah, jadi tiap malam bubuhannya maunjun gawiannya di Jembatan Pasar Lama, jembatan sini, bahkan jembatan di Banua Anyar sana jua banyak nang maunjun malam-malam bubuhannya. Nah, kita memasuki Jalan KS Tubun. KS Tubun ini di Banjarmasin Selatan. Nah, di sini relatif sunyi. Nah, relatif sunyi kada tapi banyak kafe, tempat nongkrong, apa dan lain-lain. Hanya ada warung-warung nasi goreng, bakso, nah, warung sate. Nah, tuh. Jadi kalau handak mencari makan tetap ada di sini. Nah, tapi warung-warung nang umum lah. Nah, kalau untuk kafe-kafe daerah-daerah yang tadi kita lewati tadi sudah. Nah, situ. Ada beberapa daerah yang kita lewati tadi adalah di seputaran pusat kota Banjarmasin. Sementara ini sudah agak ke pinggir dari pusat kota. Ini jalan KS Tubun ini. Nah, sini ada bakso Jodoh. Nah, bakso dan mie ayam Jodoh. Di sini yang paling terkenal. Habis itu di sebelah kiri ini ada nasi goreng dan mie goreng Nyanyat. Nah, di sini ada. Nah, ini cukup terkenal di sini. Nah, itu rame itu. Nah, Marasa Maka Tahu. Nah, mie bancir Marasa Maka Tahu. Nah, di situ tuh. Indomaret masih buka di jam 11.30 malam. Nah, Alfamart jua masih buka. Intinya hari ini kita belalah baputar-putar beberapa ruas jalan di kota Banjarmasin dan melihat beberapa titik keramaian, nah, beberapa titik kuliner nang masih rame di malam hari, nah, di kota Banjarmasin. Artinya kalau misalnya bubuhan pian handak mencari makan, handak keluar makan malam, nah, masih nyaman lah di Banjarmasin ini. Masih banyak wadah-wadah kuliner makan. Nah, ini sepanjang KS Tubun ini banyak aja jua, walaupun terlihat agak sunyi. Nah, masih banyak. Nah, di kiri kita ini masih, nah, ada nasi kuning jua. Nah, soto ada jua. Nah, kanan kiri ada soto. Nah, apalagi bila pian masuk ke sebelah kanan ini di Kelayan B atau di Kelayan A, masih banyak orang berjualan. Nah, di muka Kelayan B ini, nah, banyak, nah, nasi kuning apa di Kelayan, muka Kelayan A ini masih banyak. Nah, di Kelayan B, nah, di Kelayan A ini jua masih banyak, nah, orang berjualan. Nah, itu handak mencari pulsa kah, jus kah, ada aja di situ pinanya, nah. Nah, sementara di Ayani, nah, ini kilometer 2,5 lah, di muka Rumah Sakit Ulin Banjarmasin. Nah, untuk daerah sini keramaian tentunya pasti di Duta Mall. Nah, di sebelah kiri ini Duta Mall, di sebelah kanan ada Hotel Galaxy. Nah, karena ini malam minggu, nah, parkiran masih sampai keluar. Nah, belum tutup rasanya Duta Mall, jam 11 lewat sudah. Tutup Duta Mall. Nah, masih banyak orang yang menikmati malam minggu di mall, di mall Banjarmasin. Nah, tapi di satu sisi masih ada orang berjualan, nah. Nah, berjualan apa itu? Gula gait kah apa itu? Nah, itu berjualan tuh masih ada malam. Jadi kalau di sekarang di Jalan Ayani ini, di sepanjang Jalan Ayani ini, di kanan kirinya kadada lagi orang berjualan. Kayak dulu masih ada berjualan nasi goreng, mie goreng di kanan kiri yang rombong-rombong gerobak-gerobak itu. Nah, sekarang sudah ditertibkan oleh pemerintah sekitar berapa, ya, hampir 10 tahun yang lalu lah. Kalau dulu di sepanjang Jalan Ayani ini di kanan kiri masih banyak orang berjualan nasi goreng, mie goreng, bakso, dan lain-lain yang bergerobak-gerobak. Jadi setiap sore mereka, bubuhannya tuh buka sampai malam, sore sampai malam gitu. Nah, sekarang kadada lagi dah. Nah, dulu dipusatkan di kuliner Baiman di bawah flyover. Nah, jadi sekarang di Jalan Ayani ini kanan kirinya trotoar aja. Nah, tempat pejalan kaki dan ada beberapa bangku gasan duduk. Tapi agak ke sana habis flyover tuh ada jua beberapa sekarang nih anak muda yang jualan kopi. Tapi sistemnya gerobakan dan sepeda motor. Jadi lebih simpel lah kayak itunya mereka. Jadi habis jualan bisa langsung disimpuni. Nah, kita ini karena Pak Kacil ini jua kalawasan jua berjalan, kita minum aja, handak minum jua Pak Kacil nih. Kita minum ke Gatot Subroto. Ini tempat nongkrongnya orang-orang tetuha lah sedikit. Nah, terdewasa lah nongkrongnya di santoy sini. Nah, ada santoy di sini di Gatot Subroto lah. Nah, kira-kira sampai di sini dulu lah Belalah Pakacil Didin malam ini di beberapa titik Kota Banjarmasin lah. Nah, terima kasih nang sudah menjanaki video Pakacil Didin malam ini. Terima kasih nang sudah mensubscribe, melike, mengkomen, men-share video-video Pakacil Didin lah. Nah, jangan kada ingat dinyalakan jua lonceng notifikasinya. Nah, mudah-mudahan kita sehatan haja berataan, mudah-mudahan kita berajakian haja berataan. Nah, mudah-mudahan video ini jua bermanfaat, paling kada sebagai informasi bagi bubuhan pian yang hendak mencari wadah atau tempat makan atau keramaian di Kota Banjarmasin di malam hari. Nah, ini sudah jam 11 lewat, kita meluncur ke Santoy. Nah, lah, terima kasih sekali lagi. Mudah-mudahan bermanfaat, berajakian haja kita berataan. Pakacil Didin akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakacil Didin, balalah tarus. Memang kau bukan yang pertama bagiku. Semua terserah padamu. Lempeng aja. Habis. Ku hormati ketulusanmu, apa pun yang akan kau katakan. Nah, ini dua buting dicampur jadi satu.